dey discuss for office. Dem no know the story wey happen for that time. I know dem no know. Amen. Jesus. Oh my God. Oh my God. Jesus. Jesus Christ. Hello, my beautiful people. Una don see the video now. Well, this video no even be about Dangote, but the reason why I put Dangote for the matter be say, na here Dangote, they say Dangote dey live for Banana Island. So according to the video, this na the moment wey seven-story building collapse for Banana Island, Ikoyi, Lagos today, wey be April 12. If na the first time wey you dey see this channel, abeg make you hit that subscribe button and turn on the bell notification so that you go dey get important updates anytime we upload new video. And according to the news, many workers are said to be trapped under the rubble. NEMA don release statement saying its officials are mobilizing a response team to rescue the trapped victims. What triggered the collapse is currently unknown, but concreting was ongoing on the sixth floor before the collapse. So the reason why I dey read this news be say, in fact, make I just no lie you, I don tire to dey read about bad news for Nigeria. You know, sometimes e dey get to my psychology. You know, e come be like say na only bad bad things dey happen for this world. But the truth be say, Nigeria na the country wey be say if you open our newspapers, you go see 95% bad news. 5% bad news, even if the thing na positive news, you go see say person wan chop money for inside. Like I been dey read say they wan do Third Mainland Bridge. Now the money wey they dey talk, they say they approve 6 billion. So the question be say, how much they even use build the bridge? You use 6 billion naira wan maintain the bridge. Okay, how much they use build the bridge? The reason why I even dey put Dangote there, because Banana Island na one of the richest, according to them o, you know, richest estate, abi na wetin I go call am, for Africa. I no believe that one. You understand? Even I go come about my own criticism of that Banana Island. But make I even talk about the way we dey cut costs, the way we dey cut corners for that Nigeria. Normally, I been dey into construction a little bit. So the truth be say, most Nigerian people dey mold. In fact, they dey mold, use block. In fact, if a Nigerian person tell me say e dey build house, you know, I go just dey think say, which kind house you dey even build? You know, when I see some Nigerians dey brag about house, say they dey build house, I always dey think about the quality of the housing wey they dey build. They dey put water collectors for the house? Wetin be the measurement wey you use mix sand and cement? Na you dey mold, use one bag of cement dey mold 40 block, or na 20 blocks you dey use am mold? Even your interlocking, wetin be the quality of the block wey you do? You just carry interlocking put for sand. Many many things. You plant flower and trees for there. This thing na many things wey we no dey do for Nigeria. Wetin be the quality of the paint? Even our artisans, many of them for Nigeria, na half bake. But anyway, most of the faults lie for the way the government dey run the whole thing and the way the economy be. Make I just tell you, normally people no suppose dey build house. That's just the simple truth. Na government, through public-private partners, suppose dey build house. And e suppose be quality so that the government go regulate am. Do you know this thing no be only in Nigeria e dey happen, but Nigeria own, e be like say e dey funny. The other time na TB Joshua church. The other time na which, what, another building for Ikoyi there. So they always, I don't know whether I go say the engineers no dey, okay, the one wey collapse for, whether na for Lagos now, for another Highbull Oil, whether na for Ikoyi abi na VI. They say the house suppose be 10 story, abi na wetin they dey talk. Na im the guy add additional three or four, na im the building collapse. You understand? Say the original contractors tell am say, ah, no, make you stop this thing. No, the guy continue. So The question wey I dey ask be say, why be say nobody, I no just understand. No, everybody, nobody wan do something wey dey right for the country. Everybody just, you know, fast corner. And I be, one of the reasons why I dey think say all this thing na because everybody wan get quick money. Tomorrow now, the engineer wey dey in charge of this construction now go come now, come go dey give offering for church. Pastor go dey clap for am, you know. That's why these days I no dey, if I see say you be pastor, you dey preach prosperity, I no dey. Wetin we suppose dey hear now for Nigeria na salvation, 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 so that people go change their ways. If we, including me too, I no dey talk say me I dey, I go absolve myself, including me, so that the society go be a better place. Once I see say you be man of God or a prophet or a man, you dey preach prosperity, I no dey watch you, because I believe say this world wey we come, prosperity go come when you don practice salvation well. I dey always tell people say, if you look all the people wey dey Bible, you go see say none of them dey poor. Even Jesus was not poor. All the people wey dey Bible wey serve God in truth and spirit, they were very wealthy. And the ones wey no dey very wealthy, they dey contented. You understand? They no dey lack. You understand? So, but these days, pastors dey preach prosperity, prosperity. And even the other time I saw, no be Oyedepo. No, no be Redeem. Na Redeem owner. Sorry, this Redeem pastor owner, I forget his name. Bishop, I forget his name. I no dey follow them. This Redeem, na Redeem sha. The guy for in church, person, he dey ask for donation of 1 billion naira. 1 F billion. You know wetin 1 billion? Donation. For the current Nigeria, which no be only politician go carry 1 billion go dey donate for church. If you travel outside Nigeria, you go see say people no dey donate, people no dey give better money for offering, except say e dey important. Go check their offering box, people go dey drop small small money. Na because say for Nigeria, people just thief money, so they get careless money to donate. Imagine now, this man now build this building wey collapse finish, or the contractor, you go donate money for church or mosque, they go dey hail am. Na him don cut corners. The rods wey they dey use, some engineers go dey use 10 mm when they suppose use 12 mm, and all those madness, you know. Even the tiles, everything just be like say na fake. I no know how I wan explain am. I no know how I wan explain am. You understand? I no know how I want to explain am. The culture wey we dey generate for Nigeria, e dey bad though. The future dey bleak. The future of Nigeria. You understand? That's why I dey advocate say make government build new cities. Make government build new cities. Standard. Make they no use Nigerians build am. Make they no use Nigerian engineers fit be secondary, but the main engineers go be world class. Because I wan tell you say you no go hear building collapse for Dubai anytime soon. Because na quality things they use. You understand? E go dey hard. E go dey hard. How many times you don hear building collapse for US? Some of the buildings, e don tey wey they build am. But Nigeria, every year, every year, eh? No be say earthquake dey worry our land. They go just, everything about them na cutting corners, cutting corners, cutting corners. E don turn cultural thing. Ah, we suppose use plant grass. We no go plant. We no even dey plant grass for our houses. I no wan even criticize. Why I dey even talk about? I no wan even criticize this Banana Island because to me, e dey overrated. E dey overrated. You no fit compare Banana Island to many places for Africa. I no wan even talk of world. It's just an overrated place. That's just the truth. And people dey always hype am. They say na where the richest people for Nigeria dey live. Na im building dey collapse. Just imagine, you think am now, where the richest creme de la creme, people wey get money scatter. There they dey live, building dey collapse. Imagine wetin go happen for the low bro areas. High bro areas, na im building dey collapse. Imagine wetin go happen. The other one no be for Ikoyi, for high bro area, building collapse. Now, high bro, if for the richest, na lie. I no believe say Banana Island na the richest. Na the most overrated. Overrated. If you compare houses wey dey Nigeria with houses wey dey South Africa or houses wey dey Namibia or Seychelles, make I no use Seychelles. Seychelles na island. The Nigerian houses dey overrated, even in architecture, in form, in shape, in many, many things. Even simplicity of design. You understand? They go build house finish, they no go even design inside where everything go be, I don't know, one, whether na gold color they go just put. Nobody dey think out of the box. You know, Nigerians need to see new things. So this one wey we dey live, I no just understand. So these are the things wey we dey talk. So if we dey complain here, e go be like say we no like the country and everything. We wan make the country dey do things with the way other countries dey do am. Yeah, at least if they do am, we go dey happy. That's just the simple truth. We go dey happy because the way the country dey go, everybody na cutting corner, cutting corner. And after cutting course finish, you go church, go. And even the ones wey dey even do things well for Nigeria, when they tell you price, that's why I see say we need this loan system badly, and the government need to create standard, and you know, we need to, make I no use the word monopolize some things, you know, so that they go get standard. We need to really monopolize some things, like get construction company wey be say when they build house for you na gbagam, and the price no go dey at a skyrocket price. We go get pharmaceutical industry wey be say, pharmaceutical retailer wey be say e go dey all over Nigeria, wey be say once you go there, you know say na quality drugs. You know, I dey always ask my friend sometimes, wetin be the branded garri wey dey Nigeria wey you go see all over Nigeria? E show you say Nigerian society never mature. You no fit see one bread, one brand of bread, you go see am for Lagos, you go see am for Aba, you go see am for Kano. E show you say the country never go anywhere. 'Cause na big businesses actually na im dey make country. Even though say sometimes you fit say e no good, you know, you go get few big businesses, then smaller, smaller SMEs. But those big businesses na im dey keep country dey gidigba for ground. You understand? SMEs dey very, very important, but big businesses also dey good, just to keep that price stability and, you know, just to keep that the country that go. South Korea, everything for there na Samsung dey do am. Fridge, car, no be car. Fridge, almost all the electronics, the government try subsidize am. Everybody dey buy am. They no dey buy other brands. So na wetin I expect government to even do with Innoson and other Nigerians wey dey try. But oh, nobody dey think. I don't know. So guys, how una see all the things wey I yarn? I don yarn a lot. Sometimes if I dey talk, I dey digress. You know, na there my spirit carry me go. Una think say wetin I dey talk make sense? Let me know your thoughts for the comment section.